Hintayin apo nga dito napaltugan. Sus Ginoo nang riribok napaltugan. Apay kami nang riribok. Ano tirason na? Tinutukan dito ni Idol Lawrence Corpus Martinez. IFM News. IFM News. IFM News. Police Report. Gapo iti panang riribok iti may sa alalaki iti barangay Santa Rosa iti siyudad Tilawag ket napilitan iti may sa akameng ti PNP Pinawag anang paltog ken kuana ni Kapitan Juan Carlo Tabios III anag karyar a kabarangayan da igem iti may sang imuko gapo iti kwarta kontra iti pamilyana ken pinangtaan na pay dagitoy apaman ang nakadanon dagiti kameng ti Philippine National Police iti lugar ket pinadas ti lalaki aluguban ti pulis ket ditan a pinaltugan nan iti nasa o alalaki imbatad ti kapitan ada ito yung kabarangayan na ket nasaya at ang magkasarsarita ngayon ada ti problema na ket ditan nga agkaryar. Ngayon kanyo kami medyo agdodonak tatay nga mga tawag ti police kasi i-consider ko din siya situation di ni Roderick Sebastian kasi PWD siya na ako ada mentally challenged una. Medyo agdodonak tatay nga mga ti police kasi baka no ada makita na nga police baka mas aggressive or ma-agitate ti Jeric na no. Yung magpagpakasin mo kay parents na mga yabnak ti police. So, may nag-respond ti police. And then, pati ang dawin ng ito, itanang ito nga paltog. So, I was thinking baka baka warning shot lang kunin ko na. And then, edisong ito yun nakahando sa imit ni Roderick and itarita mo ti hospitalen apo. Basar ti report itinailia na pulisya ket nagsagaba ti lalaki iti tama ti paltog iti bakrang na ken dagdagos ani itaray ti ospital ngem pimusay metlaeng narecover iti crime scene ti basyo ti bala ti 9mm pistol ken maysa a kutsilyo inlayon ti kapitan nga agaamuda kadagiti kabarangayan da ket ada ti panakaluksaw da iti daytoy a pasamak. Ala na call ulimit kay barangay ni Apo basit lang kay barangay ni yung nakakaskas ang tigastoy nga pasamak ta nutay kunakon ako halos agkamo kam amid ti nga bumarangay so nga dati na pasamong ako ket may isa nga pakaluksawan ni kas amay ti barangay ket maluksaw na kapag nga dakas ti nga pasamak ako. Iti agdama ket manarimaan ti investigasyon iti nailya na pulisya para iti IFM News. Idol Lawrence Martinez, Tatak, RMN.